Alum bơni abih bang met wa, plơi pla ƀuôn sang anih ta jĕ mơ̆ng anai kơ tơlơi mơi bưp dơ̆ng tơ ayŏng tơ kơmơi tơlơi biă. Hiư̆m pă hiam drơi jăn wa ñu hrơi anai. Pơ anai hiư̆m pă lĕ ta kiăng ruai ruai tơña kơ ih hiư̆m pă, ih hmư̆ hing mơ̆ ƀơi anih kring Dak Lak, ƀôdah kơ tơlơi ană ƀuôn sang ră anai hiư̆m ƀơi lĕ. Ñu dŏ čang rơmang mơ̆ ƀôdah kơ lŏ bruă. Kơ tơlơi arăng dŏ mă phat kơđi ƀing Yuan mơ̆ng anai pơ anăp anai. Wa ñu tui sơkŏ ƀuh, tui sơkŏ thâo anŭn, tui sơkŏ mơ̆ ñu dŏ pih măng yơh, wa. Ñu dŏ pih măng snei, ñu ƀuh ñu laĭ. Dŏ phun bruă Dega dơ̆ng mơ̆ng anai anŭn. Dŏ Yuan phun dăp jing bi ta, kŏ jing Yuan anŭn mơ̆. Lĕ sơkăt. Yơh lĕ. Lăng lăk lăk kơ bit, bit, bit ñu laĭ. Kơ Mi, lăk kơ drei dŏ kŏ. Lăng lăk dŏ Mi bum blơ̆ ang. Pih măng kơ tơlơi anai yơh wa. Yơh, yơh. Tui anai, ñu dŏ pih măng. Hmâo brơi dŏ anŭn lĕ kă kơ lŏn dăp ñu čang kơ pô, khan kơ pô, lŏn kơ pô, la kơ pô. Yơh ta, kơ pô mă yơh ñu laĭ. Yơh. Anai sĭt lĕ snei anai, arăng mă dih lŏn lan drei, pô mă yơh drei dih dih dŏ arăng. Drei para ih răm dih, ih dih ñu laĭ. Tơlơi anŭn sĭt ngă truh mơ̆ kơ anai kơ lŏn dăp ñu čang hă. Tơlơi tơdah drei nao djŏ, arăng kra. Truh, truh, tơlơi. Tui drei nao djŏ, anŭn, mơ̆n, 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 sao djŏ, ih kŏ, ih djŏ, arăng tui. Truh, tơlơi. Yơh, yơh. Ih tơdah kơ ƀing gŏp, anai kơ ƀing gŏp, dih čang, dih sa, arăng kra, tơlơi. Tơlơi snei. Ñu dŏ pih măng lah, wa. Ñu dŏ pih măng. Lĕ anai ñu jhŏng mơ̆. Ñu jhŏng tŭ mơ̆ anai. Snei ñu laĭ. Kơ anŭn tơ ih, rŏ mĕt mŏ, mă lu ñu laĭ. Snei anai kơnang, ñu kơ anai lui mơi. Lĕ ih snei, lui mơi lĕ, lui kơ ih. Dŏ kơ nao kơ mơ̆ ñu laĭ. Anŭn lĕ. Yua lĕ đói thì ăn vùng tông thì làm liều, ih dŏ liều nó sĭt. Anŭn yơh. Ih lŏ anai, ih dŏ čang liều, liều ta dua anai. Ih dŏ lŏ anai kơ vùng. Lui anai. Ih thâo lŏ ngă anai, ih lŏ anai, ih djai, ih lŏ anai kơnăp ngă. Yơh, yơh. Ih măng, ih dŏ buôn. Anai ngă, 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 ih mơ̆ lui. Ih dŏ buôn. Jing, jing mơ̆ ngă. Yơh lĕ. Jing mơ̆. Jing lĕ tơdah ih mơ̆ jhŏng lĕ ih mơ̆. Anŭn yơh. Ih jhŏng ih mơ̆, ih mă ƀuh ih čih ih ƀrăp čih ih čih ih ƀrăp čih ih čang ƀrăp čih ih ƀrăp ih. Mơ̆ lĕ. Ih yơh. Ƀôdah ih mơ̆ jhŏng ih mơ̆, ih jhŏng ih mơ̆. Ih čang mă sai mă ƀrăp čang ƀrăp ih lĕ. Ih lĕ. Mơ̆ mơ̆ lăng dŭk ƀơ̆ng lĕ jhŏng đah. Mơ̆ mơ̆ lăng dŭk ih. Anŭn yơh jing jhŏng yơh ƀu. Ñu dŏ pih măng ñu jhŏng wa. Sĕ ih kâo anai. Jing lăng anai. Ih jhŏng đah păng dŭk păng lĕ. Đah kơ lĕ dŭk nao. Ñu dŏ ih sĕ ñu brơi. Yơh. Ñu tui brơi lĕ. Yơh, yơh, bơni ih lu lĕ bơni abih bang ƀuôn sang, anăm hmâo tơlơi čang rơmang. Kơ abih bang bruă wơ̆t kơ mơi dua ayŏng adơi ta anai lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čang rơmang hai, kơ tơlơi lŏn čar ta rơngai. Samơ̆ tơlơi rơngai anŭn lĕ ayŏng adơi met wa, kơ mơi ră tlê tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ mrô sa, mơi brơi tơ ih hmâo tơlơi kơnang. Yuan pia có đức tin. Tơdah tơlơi hơdip ta, ta ƀu thâo kơnang ôh, tơlơi anŭn yơh ta rŭng. Tơlơi đaŏ ta kar kaĭ, tơlơi bruă mă ta kar kaĭ, ta khŏm thâo kơnang. Yuan pia đức tin với hy vọng. Anŭn yơh. Tơdah ta ƀu hmâo niềm tin, ƀu hmâo đức tin ôh, anŭn hơget ta hmâo tơlơi čang rơmang. Tui ñu kâo đaŏ, kâo kơnang kơ ih đôč. Ƀu kơnang kơ ta pô. Tơlơi anŭn hiư̆m pă. Tơdah ih djai hiư̆m dah kâo djai lĕ ñu kơnang. Mrô sa ñu kơnang kơ ñu pô. Ñu thâo krăn kơ ñu pô, lŏn ala ñu pô khŏm ngă yơh. Khŏm pơdơ̆ng yơh. Kơ tơlơi găl kơ bruă ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn anăp anai tui kơ mơi ta kiăng ră ruai biă mơthưr kơ ană ƀuôn sang. Kâo đăng đơi mơ̆ gah trang mạng xã hội hơnai lĕ kâo đăng đơi mơ̆n. Tơdah ayŏng adơi ta ƀuh. Kơ lăm lơ 7, blan 7 anăp anai. Kơ arăng iâu mơ̆ tơpul Yuan anai. Kơ bruă kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Ƀơi anih Thụy Sĩ Geneva dih, arăng iâu akŏ ñu tăm yơh, ông Tô Lâm. Nao pơdah pơdih, lĕ hơdră kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn mrô sa arăng kiăng tơña kơ ñu kơ bruă, ñu iâu kơ tơlơi người bản địa và người thuộc địa anŭn. Mơ̆ng anŭn hmâo tŭm djuai ania. Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ƀu djơ̆ ƀu tơ ôh. Mrô sa, mrô dua dơ̆ng, kơ tơlơi ñu mă krư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta mă thŭn 2001 truh thŭn 2025 anai, tŭm gưl ñu krư̆. Leh dơ̆ng arăng tơña kơ ñu krư̆ anŭn nguyên nhân lý do, samơ̆ kiăng dơ̆ng trang mạng, bằng khẩu trang lĕ, tờ An Ninh, tờ báo chí, tờ Rưới Trẻ. Arăng ĭt anai čar Mi dih lĕ mơ̆ng anŭn ñu yap hồ sơ kơ tơlơi ñu yap tù nhân lương tâm tại Việt Nam. Samơ̆ Việt Nam lĕ, ƀu hmâo chính trị, ƀu hmâo tù nhân lương tâm ôh ñu lĕ. Anŭn yơh ngày mùng 7 tháng 7 anai, ngày mùng 8, ngày 28 tháng 8 anai lĕ, dua gưl mơ̆ng dua blan đa rơyâo tơ ñu. Kiăng ñu trình bày trước Quốc hội Mỹ, lĕ ƀơi Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih kiăng 140 quốc gia kơ tơlơi thâo kơ bruă, kơ tơlơi kiăng pơmŭt Việt Nam kiăng tŭ jum khối NATO. Tơdah ayŏng adơi ta hmâo dlăng, dlăng lĕ trang mạng xã hội, dah ñu dlăng kơ tơlơi gah trang báo, kơ tơlơi phĭt hơdŏk hmâo mơ̆n, ñu đăng mơ̆n. Tơlơi anŭn ta kiăng thâo mơ̆ ană ƀôn sang ta Đêga ta lĕ ta anăm čruk lian. Lĕ ta anăm rŭng răng brơi thâo kơnang, arăng rơmă bruă kơ ta pô. Tui ih hăng kâo anai wa ñu, ta lĕ ta lăng ai mang. Ta ƀu thâo krăn ôh hrơi kơ̆t či truh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ bruă ta thâo mơ̆ng kơnang, ta ƀu hmâo huĭ wơ̆t lĕ djai tui ih lĕ anŭn. Ta ƀu huĭ kơ djai, ană ƀôn sang hlâo dêh ñu djai mơ̆n. Ta huĭ kơ kơnap, ră anai ta kơnap laih. Ƀuh pơ nao yơh. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang ta gah kơring Pleiku, kơring huyện Phú Thiện, mơ̆n sĕ mơ̆ kơ Čreo mơ̆ anai lĕ. Ñu pơƀut kơ lĕ, kơ tơlơi lăm ƀu hmâo mơ̆ng huyện mơ̆ng xã đah anai. Kơnơ̆ng tỉnh hăng trung ương đôč. Anŭn yơh tơm ƀing tơlơi tơmơi ñu iâu rai kơ mă iâu rai ta pơ anai ruă ruê lĕ ƀing ñu anŭn thâo abih yơh, hơdră kơ đảng cộng sản Việt Nam lui hơdră ñu ngă công an. Anŭn ană anai anŭn ñu lĕ tơdah hiư̆m pă hmâo hơdră ñu pơtŭ đĭ dơ̆ng. Tơm ƀing djă bruă an ninh čơ noh, arăng lui kơ ñu yơh, ñu kiăng pơtŭ đĭ dơ̆ng kiăng pơdah kơ lĕ tơm hơdră hăng tơlơi geh găl kơ lŏn ala Đêga ta pô ñu lĕ. Sa anŭn hmâo tơlơi čang rơmang tam, kơ mơi tam, mơ̆ng anai kơ pơtă anŭn mơ̆ abih bang bruă kơ mơi lĕ anai, ta lĕ, tơpul ta mơ̆ng anai lĕ kơ ñu. Ƀing ih anăm hmư̆ arăng čut ƀôdah yua phao kơtuang, ƀôdah yua hăng tơlơi kơtrâo ôh. Nao hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn. Thâo arăng mă bruă kơ ñu, ta brơi ih. Ih ƀuh laih hrơi lăm lơ 11, blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ. Anŭn lĕ kơnơ̆ng thâo tơmŭt ƀu thâo tơbiă ôh jing. Anŭn ta kinh nghiệm hmâo cơ hội kơ ta hiư̆m pă ta mă bruă. Anŭn lĕ mơ̆ng anai pơ anăp kiăng djru. Ta pô brơi djơ̆ hăng tơpul mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kơ arăng tui duah sem tơña. Lăm lơ 15 tơm dih blan 6 anai lĕ. Truh lơ 27 anai ñu glaĭ wa ñu. Ƀing tơpul mă bruă anŭn, tổ chức nhân quyền arăng trŭn ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên ta pô ta dih. Ñu păk lĕ dih, mă păk lĕ dih kơ ñu iâu ƀing kơ phái đoàn ƀing đảng cộng sản ñu pưp mă bruă kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua mơ̆ng thŭn anai mơ̆ kơ ñu kiăng mơčưh hĭ kơ tơlơi ngăn, tui kơ lăng mơ̆ng trang mạng anŭn hŏ. Ñu mơčưh kơ lĕ tơlơi ngăn, tơlơi Yuan lĕ đom hnưh kơ Hoa Kỳ. Mă mơ̆ng thời chiến tranh dih, Việt Nam Cộng Hòa anŭn lĕ đom mơ̆, Cộng sản lĕ đom mơ̆. Yua anŭn hơnai kiăng ƀu brơi Cộng sản lĕ mŭt hăng Trung Quốc ôh. Anŭn anai ƀuh ñu, tơdah ñu theo Mỹ lĕ, ñu có lợi, còn đất mất đảng. Tơdah ñu theo Trung Quốc lĕ hiư̆m pă, mất đất đảng còn. Yua anŭn cơ hội anai lĕ ñu rŭng pơmă. Tui hăng ta ƀuh. Ih ƀuh hơnai tơlơi Campuchia kiăng ngă kơ ñu mơ̆. Leh dơ̆ng Lào kiăng ngă kơ ñu lĕ ñu păng hơnai. Păng thế giới hơnai lĕ rất nóng bỏng kơ tơlơi hơdră chiến lược ñu iâu kinh tế, giá thị trường, leh chiến lược ñu iâu chính trị toàn diện mơ̆ng lŏn ala anih ñu iâu ba nước Đông Dương anai. Tui anŭn wa ñu tui mă ruă ruê ta ƀuh. Pơ ta ih ƀuh hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hơdră anai. Mơsĕ ih ƀuh mơ̆ wa ñu. Thâo lĕ mơ̆ anai, sĕ ih laĭ anŭn mơ̆, mùng 7 tháng 7 anai, truh kơ mùng 9, dua hrơi. Yơh. Rasa kơ ƀing ta jơ̆ng hĭ anai. Kơ tơlơi sĕ ñu ngă tơlơi sui anai. Tơlơi kăm anai mơ̆ mơ̆ tơlơi ih anai. Lŏn tŭ mă ih tơlơi jing păng ngă. Leh anŭn, leh sa anŭn dua anŭn srăng nao kơ ñu tơlơi nao ƀu siap ƀu sơlăk. Jing anŭn ñu nao ƀu ra, ƀu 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 Dŏ tŭ ta tăm anai. Yơh. Ƀơi ñu laĭ ƀu hmâo tŭ ƀu ra, ƀu hmâo tŭ ƀu ruăt, ƀu čiê, ƀu săp si ƀu ta, ƀu ta lĕ, ta tŭ ƀu čiê, ƀu yơh. Ơ lah. Ta mă ruăt. Yơh. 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 Snăn jing, jing jang tơlơi anŭn jing. Ñu ƀu hmâo êlan mơ̆ng anai. Anŭn jing jang êlan mơ̆ng blơi ngă anŭn, anŭn mơ̆ lŏ čang kơ ñu. Ƀơi anai. Yơh, yơh. Anŭn ƀu kơ bruă anai, snăn. Lĕ kơ ñu kơ ai plŭm anai anŭn. Ñu čang anăm kơ ñu. Dŏ prăk, dŏ kơ dŏ pĭt tăm dŏ tăm tăp anŭn arăng brơi ñu brơi či. Lah. Lŏng ƀing Bắc Nam, dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam Cộng Hòa. Lŏng truh kơ phung ruă, lŏng či anai, ta khăp jơ̆ng khăp ngăn mă ruă, mă tai nạn lao động, ta phung khŏk phung kơmlô arăng brơi či. Brơi 300 đô một tháng. Ñu či brơi mă 300.000 đô. Anŭn lĕ. 300.000 anŭn gơ̆ lĕ. 10 đô ñu brơi. Mơ̆n anŭn yơh. 12 đô. Yơh, yơh. 25.000 1 đô yơh. Yơh, hai trăm rưỡi 10 đô. 13 đô ñu brơi. Tui anŭn ƀiă ai. Anŭn dŏ tơm čang hợp tác điều tra, kơ anŭn prăk anai lơ̆m hĭ, sĭt ngă tơm anai brơi mơ̆n. Anŭn ñu hmâo đaŏ, kăk ñu ƀu phải sŏk. Anŭn. Anŭn jing sang dua ñu ngă anŭn đăp anai anŭn sang điều tra. Yơh lĕ. Sang điều tra, tơlơi ƀing kia chúng ta sẽ có. Chúng ta tâm anŭn. Yua anŭn kơ lĕ, ih ƀu djai lĕ. Yơh, yơh. Anŭn anŭn, bŏk bŏk bruă sĕ si iâu ñu, ti Nha Trang hmâo lĕ, ti anai Đêga, ti anai lĕ. Ti anai hmâo lĕ. Hmâo lĕ, ti anai. Ƀiădah kâo ka blŭ ôh ƀuôn ñu lah. Ñu hmâo dua ană lĕ. Sa, pô arăng iâu ƀu nao, ƀu dua ană ta hmâo quốc tịch. Tơdah hmâo quốc tịch ñu ƀu nao blŭ ti Geneva. Yơh, yơh. Čar arăng, čar anăn ti. Tơdah ñu hmâo lĕ, jing nao lĕ, ñu Trump, ñu hmâo, ñu hmâo quốc tịch. Anŭn ñu ƀu nao. Hmâo ta thay thế ană ñu, hmâo ta ƀuôn ñu, dai ñu. Sang nao, truh mơ̆n, kăng ti truh. Yơh lĕ. Sang anai ñu hmâo dua, ti anai, ti Singapore. Sa ti Việt Nam, dua ti Prăng, dua ti Iran. Yơh lĕ. Dơ̆ng mơ̆ng ƀai truh mơ̆ng Việt Nam. Yơh lĕ. Sang Việt Nam. Yơh lĕ arăng sang, kơpai dai arăng sang lung tăm. Yơh lĕ dơ̆ng mơ̆ng dơ̆ng tơ arăng lăng. Ñu hmâo mơ̆ng mơ̆ng sĭt. Anŭn yơh. Ti Singapore. Arăng dơ̆ng yơh kah ti lĕ. Hmâo dua snăn. Ñu nao brơi lơ yơh, brơi kơ blah snăn, snăn, snăn. Yơh lĕ. Mơ̆ng anai bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa yang ƀuôn sang ih hmư̆ laih, dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi ră laih hlâo mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu bĭt nao bang ôh. Ñu anŭn anai tơlơi hmư̆ kơ tơlơi yet lĕ, abih bang tơlơi tŭm kơ brơi ta ih thâo kơnang met wa ah plơi pla. Wơ̆t dŏ tơlơi Thái Lan, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Kơ tơlơi bruă anai lĕ Yuan ñu rŭng prŏng. Samơ̆ ih thâo lĕ Yuan rŭng prŏng hiư̆m pă, brơi ih thâo kiă kriê phung djuai ayŏng adơi ta pô. Kiă kriê met wa ană mơ̆n ta pô. Anăm brơi pơkah phung. Yua dah huĭ dah dŭng ta pha pơkŏn, laih dơ̆ng ta pơhil bơngă dơ̆ng ta pô. Anŭn anai bơni ih lu wa ñu hmâo mơnit mông dơ̆ng anai, abih mông laih 12 mơnit, hmâo mơnit mông ta ruai lu biă ayŏng adơi ta. Bơni ƀuôn sang.